Selâm aleyküm, hayırlı künler, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki beş saatni bu studiyada sizlernen beraberlikte bulunacaqmız ve Kün devamında yüz bergen adiselerni, bizlerni meraqlandırğan haberlerni ve esas suallerni, aqibetimizni, kelecegimizni meraqlandırğan esas suallerni muzakere etecekmiz. Bugün informatsion programmasında sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve, sayğılı arqadaşlar, hatırlatmağa isteyim ki, biz canlı yayında çalışmaqtamız. Er kün altı saat canlı yayın yapamız ve Bu canlı yayınlarımız devamında, elbette ki, siziñ sesiñizni de eşitmege, fikirleriñizni, sualleriñizni de duymağa biz içün çoq müimdir. O sebepten altı saat devamında bizim studiyamızda telefonlar çalışa, olarnı ekranlarıñızğa rejissörlarımız zaten köstereler, şimdi bile köre bilesiñiz, 0 67 63 46 130, Viber vastası ile bizlerge qoşulmağa imkânıñız bar ya da Skype adresimizni qullanıñız, atr noqta tv. Bu bizim adresimiz, buyurıñız, bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. Bunıñ ile beraberlikte ATR telekanalına destekni em maneviy, em de maddiy ceetten kerçekleştirmek imkânına saipsiñiz. Maneviy ceetten bizim YouTube saifemizge abone olaraq bunı yapa bilesiñiz, anda sadece abone noqtasına basmaq kerek, bu siziñ içün iç bir şey olmasa da, bizim içün çoq müim bir arekettir, zira Ne qadar çoq insan bizim YouTube saifemizge abone olsa, o qadar çoq bundan evel bizni körmegenler, haberlerimiznen meraqlanmağanlar ve ya çeşitli sebeplerden körmek imkânına saip olmağanlar daa da körme imkânına saip ola ve böyleliknen haberlerimiz, Qırım ile bağlı meseleler tarqalmasına yardımcı olacaqsıñız. Zaten, bu soñki yedi yıl içerisinde alıp barğan faaliyetlerimizniñ ekseriyeti informatsion ceetten insanlarğa Qırımda yüz bergen adiselerni añlatmaq ile bağlıdır. O sebepten, haberlerimizniñ tarqalması informatsion savaşımızda, küreşimizde biz içün müim arekettir ve bu meselede siziñ destegiñiz bizler içün de çoq müim. O sebepten YouTube saifemizge abone oluñız. Bunıñ ile beraberlikte ATR telekanalına Maddiy destekni bizim saytımızğa, atr noqta tv, bu sizlerge çeşitli programmalarımıznı körmek imkânını bağışlaycaqtır. Anda abune ola bilesiñiz küçük bir ücret qarşılığında. Ya da Patreonımızğa da abune ola bilesiñiz. Bu böyle mahsus hayriye bir platformasıdır. Er kim bu platformada bulunıp, özüniñ faaliyetleri içün maddiy destekni talap ete bile, rica ete bile. Biz bu meselede ricada bulunamız, elbette ki. Patreonnıñ çeşit türlü seviyeleri bar. Özüñizniñ küçüñizge köre Patreonnıñ seviyesini seçe bilesiñiz. Anda bizim hadimlerimiz, hadimlerimiz böyle bir kreativ variant teklif eteler. O sebepten ATR telekanalınıñ qoranta azası olmağa imkânıñız bar. Biz bilemiz, bizlerge bir çoq semetdeşlerimiz Qırımda çeşitli sebeplernen ve hususan işğalcilerniñ yaratqanı problemleri neticesinde bularnı tehnik ceetten yapıp olamaylar. O sebepten bizlerge böyle mektüplerde yardım desteklerini yollamaqtalar. O sebepten sizlerge bunıñ içün de büyükten-büyük teşekkürlerni bildiremiz. Çoq sağ oluñız ATRniñ yanında olğanıñız ve bizlerni destek etkeniñiz içün. Sayğılı arqadaşlar, men ise, elbette ki, muzakere etilecek esas meselelerge keçmege isteyim ve studiyamızğa bugün Qırımdan musafirler bağlanacaq. Biz em siyasiy, em medeniy meselelerni ele alacaqmız ve medeniy meseleler sırasında, elbette ki, bu soñ vaqıtları çoq laf etilgen mesele, bu qırımtatar tilimizniñ vaziyeti, qırımtatar tilimizniñ ğayrıdan tiklenilmesi ve inkişaf ettirilmesi içün yapa bilecek ve yapılğan areketlerdir. Malüm olğanı kibi, bir qaç müddet evelsi Ukraina Nazirler Şurası qırımtatar tiliniñ keñleştirilüvi, ğayrıdan tiklenilüvi ve inkişaf ettirilüvi içün böyle bir kontseptsiyanı azırladı, strateji azırladı, 2032 senesine qadar, ğaliba, bu strateji işke kirsetilmeli ve çalışmalı ve bu strateji çerçivesinde Ukraina Nazirler Şurası qırımtatar. tiliniñ kiril urufatından latin urufatına keçmesi ile bağlı qararnı tasdıqladı. Yani endiden qırımtatar tilimiz dersliklerde, kitaplarda ve ilâhre latin urufatında olmalı. Ki, şunı qayd etmege ister edim, bu areketniñ müimligini qırımtatarlar endi çoq yıldan berli aytalar. Eger ki Ukraina mustaqilligi dönemini alacaq olsaq, qırımtatarlar bu meseleni 1991 senesinden kötermege başladı, ğayrıdan kötermege başladı. Elbette ki, bundan evel de ıntıluvlar bar edi, amma şaraitler buña izin bermegeni sebebinden 91 senesi bu kibi şaraitler meydanğa keldi ve qırımtatarlar, bilesiñiz, 91 senesi özleriniñ ekinci Qurultayını ğayrıdan tiklediler ve ötkerilgen ekinci Qurultayda halqımız ile bağlı kelecegi, medeniyeti, tili, siyasiy vaziyeti ile bağlı çoq müim qararlar qabul ettiler ve bu qararlar sırasında qırımtatar tiliniñ kiril urufatından latin urufatına keçmesiniñ müimligi qararı alındı ve bu keçmek kerek degen böyle bir qarar alınğan edi ve faqat bu kibi qararnıñ işke kirsetilmesi ne yazıq ki 30 yıl devamında Bunı köralmadıq çeşitli sebeplerden, kene de siyasiy sebepler bar edi, işte, ayaq çalma meseleleri bar edi, ne içün kirsetip olamadıq, şimdi bu bizlerge angi bir şekilde yardım etecek, Enver ağa Kürtiyevnen keliñiz laf eteyik, o til meselesine çoq emiyet bergen, til meselesiniñ müimligini er daim bizlerge añlatqan Milliy Meclis azamızdır. Enver ağa, selâm aleykum, merabañız. Aleyküm selâm. Enver ağa, keliñiz biraz böyle retrospektiva yapayıq, keçmişke biraz baqayıq, 91 senesine, o vaqıt, yuqarıda aytqanım kibi, kiril urufatından latin urufatına keçme qararını alğan edi ekinci Qurultay. Ne içün böyle qarar müim, siziñ fikriñizce, o vaqıt alındı? Angi bir esas sebeplerge esaslanaraq bu qararnı alğan ediñiz? Elbette, episiñizge malüm, bu 91-nci senesi ekinci Qurultayda bu qarar alınğan edi ve siz bilesiz, evelden tarihke baqqanda, başta, elbette, Qırım hanlığı devirinde bizde arap alifbesi bar edi. Soñ yigirminci 19 asırda, yigirminci senelerinde bu sovet devirinde sovetler arap alifbesinden keçirdiler işte bu latin, latin alifbesine. Amma biz Qurultayda bu meseleni laf etkende, birinciden tilşınaslar bu meseleni köterdiler ve ayttılar, bizim tilimizge oñaytlı bu kirillitsa oñaytlı degil, bizge kerek işte latin alifbesine keçmege. Ve 91-nci senesine ekinci Qurultayda bu mesele köterilgen edi ve qarar alınğan edi Qurultayda. Soñ bilesiz, 1994 senesi bu Avtonomnaya Respublika Krım olğandan soñ biz anda qırımtatar milleti iştirak etti ve ğalebe qazandı, 14 millet vekili saylandı anda 94 senesinde. 14 vekilniñ arasında men de anda edim. İşte bu fraktsiya Qurultay qararınen, elbette, bu biz kimge esaslandıq? Birinciden esaslandıq Qurultay qararına. Qurultay qararına esaslanıp, fraktsiya Qurultayı qarar alğan. Ve bu qarar o vaqıtta keçti. Biz azlıq olsaq da, bu qarar keçti. Men hatırlatmağa isteyim teleseyircilerimizge, bizim fraktsiyamızda professor Lenur ağa Arifov bar edi o vaqıtta. O, o fraktsiyanıñ reisi edi o vaqıtta. Men de onıñ muavini edim o zamanlarda. Lenur ağa bu işte zakon degil edi, o postanovleniye. Bu qararğa, ebet, bu postanovleniyege Lenur ağa özü, demek, azırlağan edi bu proyekt postanovleniyanı ve biz epsimiz oña razı oldıq ve reyge qoydıq Avtonom Respublika Qırımnıñ parlamentosında. Ve bu keçti. Çünki bize qarşı olğan fraktsiyalar da, olarnen de añlaşmalar yaptıq, olar bizge destekler, özü reylerini berdiler, o zaman o keçti. Ve añlatmağa isteyim, o vaqıtte bu qarar, keçken qarar nerede icra etecek olğan edi olar? Bu Ministerstvo obrazovaniya, Ministerstvo kulturı ve Reskomnats. E. İşte bu üç ministerstvoda bular onı, bu qararnı qabul etip, anda icra etecek ediler. Nasıl bunı yapmaq kerek, nasıl kitapçıqlar çıqarmaq kerek, işte hayatqa keçirme, keçirecek ediler o. Amma çoq yazıq ki, bu şey olmadı. Ya ne içün olmadı? Esas sebepler nedir? İşte bu ne içün olmadığını men o zaman qaç kere kötergen edim bu mesele. Reskomnatskta da kötergen edim, Daa başqa yerde de kötergen edim. Amma çoq yazıq ki, Reskomnatsta, bilesiz, bu bizim bizim halqımızı temsil eten insanlar çalışqan edi o zaman. Amma olar da bir şey yapıp olamadılar. Ya tepeden Öyle bir ayaq çalğan mesele, mesele bar edi. Elbette, bar edi o mesele. Tepeden ayaq çala ediler ve Ukraina merkezinden de ayaq çala ediler. Ya Ve mına, Enver Yuqarı ağa, Şuradan da ayaq çala ediler. Mına ayaq çala Demek, degen, bu mesele degen ekende, ya mına, bağışlarsız, bu, bu meselede bir sualim bar. Ayaq çalma degen ekende, qırımtatar tiliniñ kiril urufatından latin urufatına keçmesinde Angi bir telüke bar edi Ukraina ükümeti içün, başlıqlar içün? Bunda bir telüke, yani neden, ne sebep? Sadece işte bir marazlıq yapayıq, bularğa istegenlerini bermeyik mantığınen areket etildi ya da mında başqa bir telükelerni közledi, bilmeyim, ükümet yolbaşçıları ya da bu qarar üzerinde bulunğanlar? Añladım. Men bellesem, tehlike, telüke bunda bilesiñiz qanda? Çünki o zamanda endi bütün türkiy devletler, alayıq Özbekistan, Qazahstan, olar endi başladılar keçmege latin alfabesine. Tehlike nede? Biz de keçsek, demek, biz de bu türkiy halqlarnıñ arasına kirsek, ve belkim siyasiy tarafından, belkim biz de o tarafqa, demek, yönelişimiz olacaq türkiy devletlerge, türkiy halqlarğa. İşte, bu, men, menimce, öyledir bu. Onıñ içün bizge o vaqıtte yol bermediler ve bu meseleni qapattılar bu zamana qadar. Amma çoq yahşı oldı, şimdi bu mesele Yuqarı Şurada, Ukraina Yuqarı Şurasında qabul etildi ve men bellesem, bu sefer icra etilir. Amma kene de, kene de Qırımda icra etilmek içün mında pek balaban kene de tehlikeler ve onı icra etmege, demek, akimiyet de yoqtır. Olar icra etmezler, çünki özüñiz bilesiz, nasıl sebeplerden. Ya mına Amma Putinniñ bu çıqarğan reabilitatsiya ile bağlı fermanı ve Qırımda devlet seviyesinde qırımtatar tili, işte devlet tili olğanını belgilev qararı ve ilâhre, bu kibi meselelerniñ icra etilüvine imkân bermeymi? Men belesem, imkân bermez, çünki bu mesele olarda qabul etilmez. Mına, meselâ, Konstitutsiyada qırımtatar tili devlet tili olaraq sayıla Qırımda. Amma baqıñız, Qırımda Men bilmeyim qaç tane, amma bayağı çoq balalar bağçalarını qurdılar. Ve o bala bağçalarında men daa bilmeyim qanda bar öyle bir bağça, bala bağçası, qırımtatar tilinde balaçıqlarnı terbiye eteyler. Yoqtır. Mına şimdiki aytsañız, qaysı bağçağa balalarıñızı beresiz? Mına bu yañı bağçası da pek güzel, pek dülber bağça, amma bütün rus tilinde. Ya ariza yazıñız, qaç kere öyle neden çıqtım, ariza yazıñız, belkim siziñ içün bu bağçanı ya da bir bir qaç tane gruppa yaparlar. Mına yazmadılar demeyim, çoqusı yaza, amma neticesi yoqtır. Onıñ içün bu Konstitutsiyada yazılğan şey, bu tek kiyatta yazılğan şey, hayatta yoqtır böyle şeyler. Yazıq olsun, amma yoq. Mına, şimdi közümiz köremiz. Bu mekteplerde de qırımtatar mektepleri, on dört tane qırımtatar mektepleri bar edi ve öyle ilân etilgen edi. Amma şimdi mına qırımtatar tilinde mekteplerimiz. Maalesef yoqtır. Ya bunıñ içün, Enver ağa, sadece qorantalarınıñ ariza yazmasımı lâzim, yani mekteplerniñ açılması içün? Ğaliba, iç bir şey deñişmedi bu yöñelişinde, çünki atta men daa mektepke işte barmağa azırlanır ekende, işte 95 senesiniñ balası, 2001 senesinde mektepke ayaq bastım, o vaqıt bile bizim qoranta, babam işte ev-ev kezip, Keliñiz qırımtatar mektebini açayıq, keliñiz arizalar yazap, diger işte ailelerge muracaat etken edi ve işte arizalar yazıp, o vaqıt yedi bala tapıldı ve biz böyle qırımtatar sınıfı açıldı mektepte. Yani şimdi aynen böyle vaziyetmi? Bir şey degişilmedi, aynı öyle şimdi de. Ariza yazmaq kerek, em yedi bala kerekmey toplamağa, bir bala olsa da yetecek, amma ariza yazmaq kerek. Elbette, çoqça olsa daa da yengil mesele çezilecek. Amma çoq yazıq ki, bazı yerlerde çeziliydir belki bu mesele, amma çoq yerlerde bu mesele çezilmey. Em daa ne qayd etmege isteyim, Konstitutsiya yazılğanda, Konstitutsiya bir maddesinde yazılğan bu devlet tili. Devlet tili olğandan soñ iç bir ariza yazmaq kerekmey edi. O avtomatik olaraq mektepler açılmaq kerek edi ve mekteplerde, meselâ, rus mekteplerinde qırımtatar tilinde sınıflar açılmaq kerek edi, avtomatik olaraq. Amma o yapılmay. Ve ariza yazsañ da pek zornen yapıla, arizasız iç de yapılmay. O sebepten bir adım ögüne ketmedi bu mesele ve öyle de qala. Demek, bu Konstitutsiyada yazılğan şey tek kâğıttadır. Yazıqlar olsun, amma öyle. Onıñ içün bu sebepten men ne aytmaq isteyim, Gülsüm hanım, bu mesele nasıl çezmeye mümkün? Bu meseleni, menimce, elbette, arizalar yazmaq kerek ve talap etmek kerek bu mekteplerde ve bala bağçalarğa. Ve ekinci yolu da bar onıñ, özel, demek, bizim iş adamları ya bala bağçasını açacaqlar, ya da mektepçikler. Bar, başqa memleketlerde özel mektepler bar, paranen oqutalar ve terbiyalaylar. Demek, şimdi bizim bayağı iş adamlarımız bar ve cemaat da para berip özü balaçıqlarınıñ, demek, bu ayrı qırımtatar gruppalarında ya da ayrı bala bağçalarında terbiye etmeye o qadarlıq para taparlar. Men bilesem, bu ekinci yol. Elbette, birinci yolun başta kerek, kerek etmege, talap etmege ve ekinci yol bu endi bizge bağlı. Bizim insanlarımızğa, bizim iş adamlarımızğa ve tilşınaslarımızğa. Yani aqiqaten de. Bu eki yolun da qullanmaq kerek. Men öyle dep sayam. Yani aqiqaten de çoq qıymet. Ve dağan üçünci, üçünci yolu bar. Bunı demek, er qorantada ana tilinde laqırdı etmek kerek ve bütün şeylerni ana tilinde balaçıqlarnı ögretmek kerek. Bu eñ birinci, eñ müim mesele bu qorantada. Qorantadan başlap, soñ bala bağçalarını talap etmek kerek ve özel bağçalarnı qurmaq kerek ve mekteplerde. İşte bu üç yolun qullanmaq kerekmiz. O zaman biz özü tilimizi saqlarıq ve özü kimligimizi, eñ önemli, özü kimligimizi saqlarıq. Ya mına, Enver ağa, ya qorantalarda bu arizalarnı yazmaq içün ki, mında da biraz çapmaq kerek, çaptırmaq kerek, qoşmaq kerek bularnıñ peşinden, oğraşmaq kerek bu meselenen, siz anda çoq semetdeşlerimiz, vatandaşlarımıznen laf etesiñiz, qorantalarda istek barmı bunen oğraşmağa asılında? İşte, çünki men böyle fikirler atta eşitken edim, demek, qırımtatar sınıfı açılsa, Rus sınıfında ve ya ukrain sınıfında oquğan balalarnen qıyaslanğanı vaqıt biraz daa keççe qalacaqlar, biraz daa cail qalacaqlar deye atta böyle bir fikir eşitken edim. O sebepten rus ya da ukrain sınıflarına bere bazıları degen sözler de bar. Mına siz bunı ne aytar ediñiz? Men mına bazı ailelerde olam, olarnen laf etem. Olar da çoqusı yaza, arizalar yaza, talap eteler. Bazı özü kerek işlerni iriştireler. Amma bazıları deyler, mına siz aytqanı kibi, mına biz şimdi olar qırımtatar tilinde oqusalar, soñ. Yüksek oquvlarğa nasıl kirecekler, anda nasıl oquycaqlar? Men olara er vaqıt böyle bir sual ketirem. Mına, misal içün, Qırımda meditsinskiy institutta Malaziyadan kelip oquylar. Pek çoq oquy ediler Ukraina vaqtında, şimdi de bar. Aqılımda, Georgiyevskiy adına. Malaziyadan, olar musulmanlar, oquylar. Men o malaziyalı studentlerden de sorağan edim o zamanlarda, men o vaqıtta çalışqan edim. Men deyim, ya siz nasıl til bilmeyip bunda kelip oquysız? Olar ayttılar, bir yılnıñ içinde tilni oquyıq, soñ serbest, işte bu yüksek oquvlarda bular oquylar. Demek, Malaziyadan kelip yüksek oquvlarda, meditsinskiy institutlarda oqumaya mülkün, a bizge bunda özü tilimizi oqup, Ve, elbette, özü tilimizi oquğan insanlar, balaçıqlar episi rus tilini de bilecekler. O, o şübesiz. Demek, onı qorqaylar. O sebepten men bu, bu meseleni bularğa aytqanda, bazıları ebet, ebet, doğru dep aytalar, amma neticede kene de rus bağça, bala bağçasına bereler, Soñ rus mekteplerine de ve ilâhre. Amma çoqusı, çoqusı da bar öyle, demek, vetanperver insanlar talap eteler ve bu bala bağçalarda bir gruppaçıqlar açmaya sebepçi olalar. İşte olar, maşallası bar olarnıñ, öyle soyları bar. Ve öyle soylarından çoq, çoqça olmaq kerek, men öyle tüşünem. Ve soñ olaraq bu mesele boyunca böyle bir sualim olacaq, qaytsaq eñ başına ve kirill urufatından latin urufatına qırımtatar tiliniñ keçmesi meselesine Ukraina ükümeti bunıñ ile bağlı endi qarar qabul etti. Enver ağa, siziñ fikiriñizce, bu kibi ğayrıdan tiklenüvler, yeñilişler, deñişmeler desem, angi bir şekilde tilimizniñ inkişafına, semereligine, ğayrıdan tiklenilüvine yardım etecek? Elbet, bu suali birinciden tilşınaslara bermek kerek, çünki anda bazı ince şeyçikler bar, bizim tilimizge bağlı. Şübesiz. Elbette, bizge qolayca işte bu alfabesinde oqumağa, bizim balaçıqlarımızğa. Ve onı qolaylıqnen oqurlar olar, men belesem. Mına şimdi öyle bir multfilm, multfilmler bar, anda endi başladılar bu qanun qabul etmesten evel başladılar bizim, demek, tilşınaslar ve areketçiler. Multfilmlerde episi Kirillitsadan degil de, şu latin alfabesinde yazıla bütün şey. Onıñ içün, men belesem, bu bizge pek balaban fayda eter ve, elbette, Ukrainadan bunı başlamaq kerek, çünki bunda ne zaman kelecek belli degil, amma anda iç olmadıqta kitaplarnı azırlasalar, bütün şeylerni azırlap, mında da olarnı yollamaq mümkün ve bu, işte bu televideniye vastası ile YouTube vastası ile bütün meselelerin mülkün bizge bunda oqumağa ve ögrenmege. Demek, şimdi sıñırlar yoqtır bu meselede. Biz internet vastası ile bu meselelerin oqumaq çaremiz olur. Çoq sağ oluñız, Enver ağa, bizle bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz ve bu sualler etrafında qıymetli fikirler ve ğayelernen paylaşqanıñız içün. Teşekkürler. Milliy Meclis azası Enver Qurtiyev bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, aqiqaten de bugünki şaraitlerde til meselesi çoq müimdir, çünki bu til sadece halqnıñ menligini, hususiyetlerini, halqnı halq yapqan şeylerden biri degil de, Şimdiki şaraitlerde ve bulunğanımız şartlar içerisinde daa büyük bir siyasiy meseledir. Çünki eger ki tarihe köz atacaq olsaq, bazı bir qıyaslavlarnı yapacaq olsaq, bulunğan er bir imparatorlıqlar ve zapt etici devletler bir de bir topraqnı işğal etkeni ve zapt etkeni vaqıt halqnı yoq etmek içün birinciden tilden başlay edi, medeniyetten başlay edi, yani til ve. medeniyet bir de bir halqnıñ menliginiñ esasıdır, temelidir ve eger ki til ve medeniyetniñ ğayıp olğanı olmasınen böyle işğalciler tarafından areketler başlanılsa, tüşün ki, halq artıq yoqtır, halq artıq assimile etilgendir, halqnıñ menligi coyulğandır. O sebepten bugünki şaraitlerde biz köremiz ki, Qırımnı işğal etken Rusiye ve sadece Qırımnı degil de, de-fakto olaraq çeşit diger bölgelerde özüniñ nezaretini tiklegen Rusiye, Kazahstan olsun ya da satellit ülkeleri de tilni yoq etmege tırışa, tilni yasaq etmege tırışa, mekteplerde, çeşit türlü yerlerde, strukturalarda ve ilâhre, anen Qırımda da yapqanı kibi, Anayasasına Qırım devlet tili degen böyle bir madde eklegeni de-yure olaraq belki de böyle körgenimizge köre büyük bir köz boyavdır, faqat de-fakto çalışmağanını çoq yahşı köremiz ve Rusiye özüniñ bu halqnı yoq etmek, menlikni yoq etmek ve ğayıp etmek yöñelişinde alıp barğan siyasetni devam ettire. O sebepten bizim, yani halq olaraq menligimizni qorçalamaq içün yapmaq kerek olğanımız areketler sırasında bu kibi siyasetniñ üzerimizde kerçekleşmesine izin bermemektir ve bunı biz birinciden tilimizni, medeniyetimizni saqlayaraq kerçekleştire bilemiz. Keliñiz, Dilâra hanım Setveliyevadan, milliy areket iştirakçimizden de bunı sorayıq, biznen razımı eken. Dilâra hanım, selâm aleyküm, merabañız. Aleyküm selâm, merabañız. Yazıq, men eşitmedim ögde aytqan şeyleriñizni, inşallah Men şimdi, men şimdi tekrarlarım, çünki bilesiñiz, şimdi, demek, Ukraina ükümeti Qırımtatar tiliniñ kiril urufatından latin urufatına keçmesi ile bağlı çoq müim bir qarar alıp bardı. Siz menden daa yahşı bilesiñiz ki, qırımtatarlar bunı daa 1991 senesi Qurultayda qarar alğan ediler ve çeşitli sebepler ile, ne yazıq ki, bu kibi qarar ömürge keçirilip olamadı. Şimdi siziñ fikriñizce, qırımtatar tilinden kiril urufatından latin urufatına keçmesiniñ bizlerge angi bir faydasını berecektir? Bu, bizim tilimizniñ saqlanılmasına, inkişaf ettirilmesine angi bir yardımlar berecektir, fikriñizce? Nu, inşallah, biz ondan ögde de Qurultayda qarar alınğanda, elbette, köz ögünde tuta edik. Bütün türk dünyası latin urufatında er bir şey, tillerin çoqtan keçirdiler. Bizim tilimizge de bütün alimlerimiz aytqanına köre, özümiz de köremiz, daa qolay tilimizni latin urufatında inkişaf ettirmege, çünki çoqusı sesler aslında yeterli derecede bu kiril elifbesinen iyice böyle netilmey, nasıl aytayım, keçirilmey. Onıñ içün, ebet, latin elifbesine keçirilmesi çoq güzel, menimce. Amma, elbette, devlet tarafından mına siz soraysız, ana 91-nci senesi qarar alğan edik Qurultayda, amma lâkin keçip olamadıq. Elbette, devlet seviyesinde keçilmese, o çoq zor. Çünki çoqusı areketin, işni, inkişafnı bu meselede türlü oquv yurtlar yapacaqlar, türlü oquv müessiselerde alimler çalışacaq. Bu bütün derslikler, qullanmalar ve ilâhre er şey latin urufatına keçirilmesi içün devlet seviyesinde destek kerek. Onıñ içün, elbette, bu qolay iş degil ve pek tez zamanda olmaz, amma lâkin, menimce, çoq güzel oldı bu Ukraina Yuqarı Şurası böyle qarar alğanı. İnşallah, biz de tilimizni, inşallah, qısqa zamanda keçirermiz. Men bir misal ketirmek isteyim. Buyurıñız. Bu eki biñinci seneleri men, maña qısmet oldı bu Özbekistanğa barmağa, daa doqsanıncı senelerniñ soñunda. O zaman olar daa keçmediler ve o toplumın özüniñ içinde de pek çoq muzakereler kete edi, nasıl olacaq bu latin elifbesi, çoqusı kelişmey. Anda barğanda köre edim, soqaqlarda, soqaqlarnıñ adları episi rus bu kiril elifbesinden yazılğan, çoqusı insanlar daa laf etmey. Amma bir qaç seneden soñ, men endi aqlımda yoq, qaçıncı sene edi, bir 2010-da edimi, belki biraz erte, barğanda. Kördim ki, sanki dersiñ, bu devlet seviyesinde yapılğan iş o qadar tez ola. Er kes endi özbek tilinde laf ete edi. Bütün soqaqların, meydanların, bütün yerlerin adları episi özbek tilinde ve iç kimseni şübesi yoq. Kimse, endi er kes añlay, er kes latin elifbesinen em yaza, em özbek tilinde qonuşa. O, devlet seviyesinde qarar alınğanda çoq qolay. Ebet, bizim vaziyetimiz biraz daa zor. Çünki milletimizniñ ekseriyeti Qırımda yaşay, qalğanı işte Ukrainanı ana topraqlarında yaşay, onıñ içün o daa pek o qadar tez ve qolay olmaz. Amma lâkin epimiz areket etsek, inşallah olur. Biz o zamanda, 91-de bu qarar alınğan zamanda tırışa edik, işte, iç olmadım kitaplar, men aqılımda daa Refat Adilseitov o vaqıt Bağçasaray meclis reisi edi, bir-eki kitapçıqlar çıqartqan edi, Mışıçığım, bilmem, Ev ayvanları ve digerleri, em kiril elifbesinen, em latin elifbesinen, tekarançıq balalar alışıp başlasın diye. Amma lâkin biz oların bütün mekteplerge, bala bağçalarda açılğan qırımtatar tilinde açılğan gruppalarğa darqata edik. Amma lâkin bu pek az. Bu elifbege keçmek içün büyük bir devletin destegi kerek. Er şey, ocaların ögretmek kerek eñ az. Çünki bizim çoqusı ocalarımız, yazıq ki, latin elifbesinen oqup olamaylar. Alışmadılar çünki. Çünki oların öyle de mına sağa derske azırlanmaq içün iş çoq, devlet talap etmey, onıñ içün olar özlerin yapacaq işine daa ziyade vaqıt coyalar, amma latin elifbesine keçmek içün areket etmeyler. Amma devlet seviyesinde olsa, aytam da, daa çoq tez ola bilir. Yani, menim añlağanıma, siz de bunı şimdi aytıp keçtiñiz, tasdıqladıñız, çünki sizden evel Enver ağa Kürtiyevnen de laf etken edik bu meselerni, o da bizge añlatqan edi, demek, o vaqıtları ükümet tarafından ayaq çalına edi bu meseleniñ işke kirsetilmesini, çünki Roskomnats, işte, Tasil nazirligi ve Medeniyet nazirligi seviyesinde çezilmesi kerek edi, faqat ayaq çalınğanını Enver ağa añlattı bizge. Yani, Er alda, bu mesele de siyasiy mesele, doğrumı añlağanıma köre, yani devlet seviyesinde bu kibi qarar qabul etilüvi ve işke kirsetilmesi? Elbet, elbet. Çünki o devlette yaşar ekensiñ, devlet qanunları olmasa, devlet qanunları boyunca bu til o grafikağa, o latin urufatına geçmese, nasıl etip bütün şeyin bütün oquvın öyle kibi ileriletmek mümkün? Elbette. Onıñ içün o pek qıyın. Amma şimdi biraz o zamana köre biraz qolaylıqlar bar, bu internet vastasınen bayağı bir şeyler yapıla. Amma er bir devlet seviyesinde alınğan qanunğa, oğa köre türlü projeler ve programlar elde etilmek kerek. Bu tilge ekseriyeti milletin keçmek içün. Onıñ içün men bellesem, epimiz, mında Qırımda yaşağanlar da, Ukrainanı ana topraqlarında yaşağanlar da çoq areketler yapmaq kerekler. Bu tilimizin latin elifbesine keçirmek içün. Ve, Dilâra hanım, daa siznen laf etmege istegenim ve sualim olğan bir müim mesele bar. Malüm olğanı, malüm olğanı kibi, keçken afta Nariman ağa Celâlnıñ apiste bulunmasına qarşı böyle şikâyet davası baqılğan edi advokatlarnıñ ve kelgen semetdeşlerimizni o kün mahkeme binası yanında olarğa basqılar yapıldı ve hususan bizlerge çoq yaqın olğan, siziñ çoq yahşı tanığanıñız Leyla hanım Yaşlavskayanı da aldılar, polis, Aqmescitniñ polis bölügine alıp kettiler, oña qarşı basqılar yapıldı. Biz onen bugün bağlanmağa istedik, faqat imkânı olmadı bugün biznen bağlanmağa, inşallah, diger künlerde bağlanırmız, amma siz bu meselege çoq yaqın olğan insan olaraq, bu yapılğanlarğa nasıl qıymet kesesiñiz? Mına, hususan Leyla hanım Yaşlavskayağa yapılğan bu areketniñ esas sebebi, neticesi, maqsadı nedir? Tek Leylağa degil, baqıñız, aslında o künü baqılğan mahkeme nasıl edi? Bu bizim. acayip ürmetli, bütün milletin içinde sayğısı olğan insanlara qarşı bu qadar bu davalar açıldı. Bu, onıñ içün aytmağa bu ayrıca bir böyle basqı demege bu devlet tarafından bizim milletimizni aslında bu soñ yıllara bu devlet tarafından bütün vaqıt böyle sanki duşmanlara davranğan kibi davranış kete. Onıñ içün çoq zor aytmağa nasıl qıyaslama, nasıl qıymet kesmek mümkün. Ve aslında bu Nariman Celâlğa qarşı alıp barılğan dava aslı da oğa da bütün bizim onen beraber alınğan da eki genç faalcilerimizge da, yüzlernen endi apishanelerde oturğanlar ve larğa da devlet tarafından bu qadar bir aqsız böyle işler açıla, iç masum, qabaatsız olğan insanlara öyle bir aslında aqılğa yatmağan qabaatlar taşlanıla. Onıñ içün olarnıñ mahkemelerine kelgen insanlara qarşı elbette böyle davranalar. İstemeyler bir yerde bir şey eşitilmesin, kimse bilmesin ve ilâhre. Amma bileler ki, eşitilecek, daa ziyade men doğrusını aytqanda, aslı añlamayım, bu devlet nege böyle yapa, çünki daa ziyade çoq aleket çıqa, daa ziyade, daa ziyade, nasıl aytayım, terenleştire özüni yapqan bu, bizim halqqa qarşı yapqan bu aqsız davranışlarnı daa terenleştire. Çünki aslı soqaqta turğan, biz o künü neni, işte mahkemeni, bu Yuqarı mahkemesi, onıñ yanına kelgen zamanda endi çevre-çeti bu aq qoruyıcı demege tiliñ de aylanmay. Kimin aqların qoruylar bu qoruyıcılar bilmem, no silâhlı küçler işte. Olar endi sarıp alğan ediler o binanı da, yaqın yibermeyler. İçine degil, azbarına degil, onıñ yanına bile turmağa. Biz kene de çoq qarşılıq körsetmedik. Çekiliniz o yaqqa dediler, aydı çekildik. Mına qoranıñ çetine çekiliniz, tap o yerde turıñız, aydı anda çekildik. Kene de olar sanki dersiñ özleri araylar böyle sebep, bir şey, bir provokatsiya yapalar, valla. Biz endi çette turğan zamanda kene de yanımıza kelip başladılar, ana dokumentlerini körsetiñiz, qayda yaşaysız, adı yoluñız ve ilâhre. Aydı biz, yazıq ki, şu daqqada yanımızda adliyeciler yoq edi. Meni yanıma kelgen zamanda men tez-tez dedim qızlara, tez-tez arañız internetten, baqıñız, olarnıñ aslında nasıl kibi vaziyette aqları bar böyle dokument soramağa, öz başına, kimseye keder etmegen, bir şey yapmağan, betlerinde maskaları olğan, bir-birinden bayağı bir uzaq-uzaq bu mesafeni tutqan insanlardan ne aqları bar eken böyle kibi ne soramağa. Amma kene de ebet yanıma kelgende men mecbur oldım soñ körsetmege, çünki o dey, körsetmeseñiz, yürüñiz ayse, ketemiz sizniñ kim olğanıñıznı bilecemiz işte. Ay, yahşı, biliñiz, elbette, men mahkemege keldim, pasportım yanımda, daa berdim. Kene de, e bir tarafında aç. Elbet, biz başta özüni adını, soyadını soradıq, onı körsetti amma, oğa ne ondan? A bizden qayda yaşağanımız, er şey kerek. Bu pasportın er bir tarafın yazıp ala özüne. Soñ bu Lilâ qardaşımıza kelgen zamanda, güzel ki, o endi taptı o qanunnı, çünki o özü ayttı, bu, bilmem, federal bir qanunnıñ içinde, bilmem, qaysıdır ekinci maddesinde böyle kibi ne bar, nasıl kibi vaziyette insanlardan, acemiy insanlardan mülkün soramağa onıñ dokumentini. Anda yazılğan, mıtlaq bu insan bir nede, insanın bir nasıldır onı bir yerde araştıralar, to est v rozısке nahoditsa, ili daa bir başqa bir olarda böyle kibi bilgiler olsa, o zaman tek aqları bar soramağa. Onıñ içün Leylâ qardaşımız. Dedi, mına pasportım elimde, özüniñ adın yolun da ayttı. Amma, dedi, men sizge onı körsetmege, körsetmem, siz maña başta körsetñiz, ne sebepten meni, mende teşkerecek olasız. Böyleliknen onı işte oturttı arabağa, aldı kettiler. Soñ biz onı qayerde olğanını bilip, o yerge barıp, işte bekledik ve şükürler olsun, bu yerde inşalla işte yeñip çıqtıq. Çünki ondan protokol bile yazmadılar. Çoq sağ Çünki dediler, bizim aqqımız yoq onı yazmağa. Çoq sağ oluñız, Dilâra hanım, bizlerge tafsilâtlıca yüz bergen adiseni ve vatandaşlarımızğa añlatqanıñız içün büyükten-büyük teşekkürler, vaqıt tapıp yayınımızğa bağlanğanıñız içün. Milliy areket veteranımız Dilâra hanım Seytveliyeva bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, biz ise programmamıznı devam eter ekende men rus tilinde devam etmege isteyim, çünki siyasetşınas yayınımızğa bağlanacaq. Мы продолжаем информационно-аналитическую программу Бугунь. Стоит отметить, что сегодня министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба начал рабочий визит в Польшу, где он планирует обсудить ситуацию в Балто-Черноморском регионе в рамках Варшавского форума. Об этом глава украинского внешнеполитического ведомства написал на своей странице в Facebook. Его цитируют наши корреспонденты. Давайте послушаем. На Варшавському безпековому форумі будемо говорити про майбутнє Балто-Чорноморського регіону. Аби використати усі його можливості, Україна активно працює із сусідами над створенням поясу безпеки та процвітання між Балтійським і Чорним морями. За півтора року ми створили 4 нові міжнародні формати: Люблінський трикутник з Польщею та Литвою, асоційоване тріо з Грузією і Молдовою, квадригу з Туреччиною та Кримську платформу. Розбудова відносин добросусідства із дружніми сусідніми державами задля забезпечення миру, міжнародної безпеки і стійкого розвитку у Балто-Чорноморському регіоні є одним з пріоритетних завдань стратегії зовнішньополітичної діяльності. С нами сейчас на прямой связи политолог и керівник Центру військово-правових досліджень пан Олександр Мусієнко. Давайте его поприветствуем. Пане Олександре, вітаємо вас. Селям алейкум. Вітаю вас. Да. Пане Олександре, министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба говорит о том, что стоит довольно непростая задача — это обеспечить безопасность в Балто-Черноморском регионе. И те форумы, новые альянсы, которые перечислил Дмитрий Кулеба, они помогут создать этот пояс безопасности и добиться собственной безопасности в Балто-Черноморском регионе. Я думаю, що це дуже правильні ініціативи, і все, що тут було перелічено, про що говорить міністр, це все правильно, і воно все має мати місце на життя право. Єдине, що потрібно розуміти, що, мені здається, зараз ще не єдиний дієвий механізм, який має підтримку, зокрема, і Сполучених Штатів щодо безпеки в регіоні, це так звана ініціатива Тримор'я. І треба розуміти, що в рамках Тримор'я фактично ініціатива, яка об'єднує держави як Балтійського моря, Польщу, Балтійські країни, так і Чорного, Україну, Румунію, так і Адріатичного моря. Це дуже важливий механізм, який, як на мене, є і безпековим, є і економічним, є і в енергетичній безпеці також. Його потрібно розвивати і наповнювати, безумовно, тому що ці країни, вони є союзниками України, у нас є спільні виклики, зовнішні загрози, які є. Я думаю, що три держави мають як ніколи відігравати ключову роль в цьому форматі. Хотілося б, щоб це було три держави – Україна, Польща і Туреччина. Пане Олександре, а вот когда мы говорим о создании пояса безопасности и работы в этом направлении, давайте попробуем понять содержание этих всех слов и предложений, что именно они в себя включают. Это какое-то военно-техническое сотрудничество, это строительство, совместное строительство кораблей. Что включает в себя это понятие? Я думаю, воно може включати все. І коли ми говоримо про наповнення, треба сказати, наприклад, чому я кажу про Тримор'я. Наприклад, на ініціативу на розвиток такої організації Сполучені Штати минулого року виділяли мільярд доларів. Вони виділили на те, щоб дійсно починати змістовно наповнювати. Про що йде мова? Мова йде про дійсно спільну військово-технічну співпрацю. Давайте подивимося, як ми в рамках цієї ініціативи вже реалізуємо на практиці військово-технічну співпрацю з Туреччиною. Я думаю, що помітною контракти, які укладаються між нашими країнами, це доводять. Військово-технічна співпраця, яка в нас розвивається з Литвою і з Польщею в рамках нашої спільної бригади Укрлитпол, так званої Україна-Литовська польська бригада військова, коли ми координуємо взаємно дії. У нас іде обмін розвідданими, у нас ідуть на рівні консультацій, на рівні безпекових діалогів і ініціатив щодо безпекової ситуації в регіоні. Ініціативи також. Нам би ще активніше почати залучати Румунію, тому що в них є багато цікавих ініціатив і проєктів, і країни Адріатики, Хорватію і інші, я думаю, які також зацікавлені в розвитку цього діалогу. Що стосується зброї, наприклад, якби ми залучили в ці ініціативи країни так званої Вишеградської четвірки, ту ж саму Чехію, яка володіє і технологією виробництва гармат Дана, наприклад, в артилерії, це дуже важливо. І ми б налагодили постачання їх сюди. Це також було б важливо. Тобто, куди, над чим і як є безумовно працювати. Ще одним важливим аспектом є енергетична безпека. Ми повинні розуміти, що в рамках тих загроз і викликів, які йдуть з боку Росії, нам потрібно вирішувати питання дійсно про перше. Це посилення власними силами, власними силами України енергетичної безпеки. По-друге, залучення сюди і Польщі, і інших країн. От приклад Польщі, яка будує газопровід з Данії, з Норвегії через Данію, має бути для нас надихаючим і дуже хорошим. І наступні моменти – це, звичайно, що ми повинні зрозуміти, що оцей пояс держав, який є, фактично, який він же ж не просто так виникли оці діалоги і ініціативи про Балто-Чорноморську співпрацю. Теоретики, які писали ще з кінця 19-го, починаючи з 20-го століття, хтось це називав Хартлендом, хтось іншими термінами, але вони говорили про те, що важливо фактично мати контроль над цими країнами. Хто має контроль над цим краєм, той володіє фактично Європою. Ну, той має, скажімо так, серйозний вплив на Європу. Угу. Тому, безумовно, що це дуже важливі ініціативи, які треба розвивати. Єдиний мінус цього всього, що а, поки що, я сподіваюся, що поки що, бо колись я маю надію, ситуація зміниться. Білорусь, ну, не з нами в цих планах, і звичайно, що це є серйозною перешкодою, ну чисто виходячи навіть з міркувань географії. Так. На жаль, така позиція Білорусі, вона вставляє певні пал палиці в колеса і в політичній, і в безпековій, і в економічній співпраці. Но я маю надію, знову ж таки підкреслюю, що так завжди не буде теж. Вы имеете в виду э, практическую инкорпорацию Беларуси в России и полную милитаризацию ее со стороны России? Так, це в тому числі і політичну позицію, фактично Мінська, яка на сьогоднішній день є недружньою по відношенню до, на жаль, до України, на превеликий жаль, знову ж таки, тому що я не бачу причин для того, аби ми фактично ворогували. У нас немає територіальних претензій інших там один до одного, але ситуація є така. І от я вам предметно скажу: наприклад, морський шлях Є-40 чи річковий шлях, точніше, який би мав з'єднати в перспективі Балтійське море і Чорне через, зокрема, через річку Дніпро. Звичайно, що ті перемовини, які йшли ще кілька років тому з Білоруссю про можливості реалізації таких ініціатив, вони на сьогодні заморожені. В силу, звичайно, політичних. Але якби це вдалося реалізувати, економічно це дало б прибуток всім доволі таки непоганий. Доволі непоганий до бюджетів як Білорусі, так і України. І загалом пожвавило б торгівлю і переміщення товарів в регіоні. Тому це от предметний приклад, коли ми втрачаємо із-за такої, на жаль, позиції зараз, як на мене, контрпродуктивної білоруської. Но в данном случае многие аналитики говорят о том, что теряет больше Беларусь от этого, а не Украина. В экономическом плане. Нам від цього не легше. Ви розумієте, ми ж маємо говорити не тільки про те, що ми втрачаємо, а ми повинні говорити про те, які перспективи ми б могли би мати, і які б доходи ми могли би мати, якби ситуація складалась би по-іншому. Це, це теж важливо. Це якщо з економіки, а з безпеки, звичайно, якщо ми говоримо про ті заяви, які зараз ідуть від пана Лукашенка стосовно того, що треба розмістити комплекси С-400 на кордоні з Україною і таке інше. Ну зрозуміло, що вони якоїсь, скажімо так, оптимізму щодо двосторонніх стосунків і співпраці не вселяють, на жаль. И, пан Александр, вначале вы э, сказали о военно-техническом сотрудничестве э, между Украиной и Турецкой Республикой. Э, я бы хотела немного остановиться на этой теме и обсудить несколько вопросов. Действительно, мы видим в последнее время создание, подписание многих контрактов, в том числе о сотрудничестве и в совместном производстве турецких беспилотников «Байрактар» между Украиной и Россией. И после чего последовала довольно нервозная реакция со стороны э, России. Почему они так сильно этого боятся? Почему они боятся э, э, байрактаров на территории Украины и как бы это могло изменить баланс сил? Справа в тому, що Байрактари спільного турецько-українські проекти досягли значних прогресів через те, що, наприклад, двигуни, які ставить завод Мотор Січ український, і безпілотники, які розробляються, типу Акінчі, наприклад, це надзвичайно потужна і серйозна зброя в перспективі. І зрозуміло, що Росія занервувала, тому що потенціал для розвитку і виготовлення безпілотників він є значним. Крім безпілотників, треба зазначити, що українські підприємства укладають контракти з Туреччиною на спільне виробництво військових літаків чи технологій для виробництва літаків, зокрема в Туреччині. Також у нас є програми пов'язані е, з розробкою е, військових кораблів і катерів. І треба сказати, що загалом у нас є дві держави, які в принципі переважній більшості е, ніколи не відмовляли Україні в військово-технічній співпраці за багатьма проектами і в допомозі навіть це Литва і Туреччина. Це дві держави, які від початку фактично російсько-української війни завжди так ну сприятливо ставились. Є куди і над чим працювати. До прикладу, у нас один харківський завод ФЕД уклав контрактів в цьому році на півмільярда гривень з Туреччиною про залучення наших технологій е, в виробництво турецької зброї. І я думаю, що там великий потенціал. Якщо ми сюди ще додамо Азербайджан, який зараз теж намагається розвивати певні свої програми безпекові і оборонні, я думаю, що Е, у нас тут є дуже серйозні потенціали над багатьма проектами. А те, що Росія нервує, значить, що ми на правильному шляху. Пане Олександре, а сейчас на востоке Украины, на фронте, байрактары каким-то образом используются, потому что главнокомандующий ВСУ Залужный говорит о том, что они свою работу все же выполняют. Что он имеет в виду? Е, вони, е, я вам скажу, що до тих байрактарів, які мені відомо, вони прийняті на озброєння військово-морських сил України, угу. і вони мають їх. А на сьогоднішній день йде мова про те, щоб брати на озброєння інші байрактари, і ті, які є дійсно в районі, які виконання ОС, вони також своє завдання, що стосується проведення розвідувальних завдань, вони звичайно виконують. У нас немає жодних е, чому важливість цієї співпраці, тому що в нас немає з турецької сторони жодних умов, вимог е, про те, щоб ці безпілотники не використовувалися безпосередньо в районі ОАЕС чи біля лінії зіткнення. Це дуже важливий момент, і, скажімо так, дуже важливий аргумент в розвиток цієї співпраці і використання саме байрактарів. Пане Олександре, а если со временем в перспективе такой парк байрактаров будет увеличен. Может ли в будущем э, беспилотники турецкие байрактары стать такой палочкой-выручалочкой для Украины на примере как Джевелины? Так, це ну треба розуміти, що безпілотники це дійсно сучасна зброя, яка здатна виконувати е, багатокомплексні е, цільові завдання, і цю складову потрібно розвивати. І тут у нас немає сумнівів ні в кого, в принципі, ні, ні в армії, ні е, виробників. Більше того, я скажу, що поряд з байрактарами є певні проекти того ж заводу Антонов українського інших підприємств, які теж здатні виробляти українські вже безпілотники для різного роду завдань. Але я от покладаю великі надії на все таки завершення виробництва і прийняття на озброєння. Маю надію в майбутньому серйозних е, безпілотників, обладнаних е, українськими двигунами Мотор Січ, які будуть багатоцільовими, багатофункціональними, як розвідувальними, так і ударними, і які я думаю точно е, змусять противника занервувати. Дякую вам дуже, пане Олександре. Çoq sağ oluñ, что нашли время и подключились к нам в эфир. До новых встреч. Александр Мусиенко был с нами на прямой связи, политолог, керівник Центру військово-правових досліджень. А я с вами не прощаюсь. Мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут, а после вернемся в эту студию и продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь». Не переключайтесь. И хочу напомнить, что мы работаем в прямом эфире. Вы можете звонить к нам бесплатно по Вайберу, либо по Скайпу. И, пожалуйста, не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы записи. И, наконец, поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Режиссеры периодически его адрес, то есть ссылку выводят на экраны patreon.com, по которой вы можете пройти, вы ее видите сейчас, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работу на непростом информационном фронте. Körüşkence.